planting activity ang mga miyembro kan PNP Bicol Regional Training Center sa Barangay Gabawan, Daraga Albay aga ka nakaaging Sabado, Abril 6. Nangaynot sa aktibidad ang RTC Bicol Mentors, katuwangan Public Safety Officer Candidate Course Batch 2023-02 Maalab, Barangay Asin SK official sa lugar. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Romel Ilardo, ang Assistant Chief kan RTC Bicol, obheto kan aktibidad na mamantinir ang presko asin berdeng kapalibotan na labi ng gad ka-importante, urug pan maniba ibang natural na kalamidad ang minatama sa inmanaruna kan kinaban. Importante na ginagampanan ng pulis kasi itong mga itinanim natin ngayon ditong umaga ay babalikan natin kasi mo-monitor din natin kung tumubo na siya. So ito yung handog ng mga kapulisan sa nabanggit niyo pong climate change kasi malaki ang maitutulong nito sa atin. Tinawan doon man ni Police Executive Master Sergeant Ryan Lenaresas, ang Training Executive Senior Police Officer asin ang tagapagtaramgan RTC Bicol, na apwera sa pagiging dedikadong public servants. Saro pa sa mga pigtataawanin danin prioridad, iyon pagpangataman sa kapalibotan. Itong programa na ito yung program ng RTC 5 na tinatawag, isa sa mga core values ng ating PNP. Sabi nga, mayroon tayong 4 na core values, isa doon yung tinatawag na makakaligasan or tinatawag na pro-environment. Pigpapasalamat man ni Punong Barangay Imelda Clemente ang pagkakapili kan sa indang barangay sa nasambit na pagtiripon. Ako lang pasalamat po na sa barangay mi po ang nabisita ninda para po sa tree planting, para po madagdagan man po ang mga puno naman didi. Siyempre para po sa ikararahay man po inikan sa amon na barangay. Para sa mga susunod na mga henerasyon, makita man po ninda na magibo man po sinda kay araw kaining tree planting. Total na 60 seedling nin Nara, talisay asin lawaan ang matarayompong naitanom sa aktibidad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Molinar.